Peb mus yos tshuaj na. Peb mus yos pem lub niag roob do hau pem na. Peb hnub peb pais yos tshuaj, tus thawj yuav qhia peb mas yog tus hnav tsho daj tim. Laub niam, laub niam, koj yog tus thawj qhia peb ntag puas yog? Ntshe yog tus tid ntag no na. Mus coob tshaj na. Cov tom ntej los muaj, cov tom qab no los tseem tshuav coob no tuaj thiab na. Tuaj puas mus thi puas yog? Yam liab pab. Hav tsawb liab quaj qeeg xwb na. Leej twg yuav paj tsawb liab mas hu xov tooj rau peb, peb ntov tuaj muag rau nej lawm. Muab twg los mus. Seb puas yog, niam tau paub thiab cas. Cov ntawd cov loj loj xwb ne. Ntuj ntse twb ntsws tag li os lawm, ntuj mas qhuav qhuav na. Txiv pem, txiv pem. Xwb ko. No peb tuaj txog qhov no ces lawv twb muab kaw tag lawm. Cas zoo nkaus twb tsis pom ib qho dab tsi kiag los xwb, cov tej tus txiv kos no yog luaj thiab. Khawb tsov niag hmab sau nyiaj ntawm pog tswv koj. Nej khiav them them khiav them them lawm tag. Zeb niam loj xov nplooj huv mas yog cub. Tsis tshua muaj hos cov ntawd na, muaj tsawg tsawg. Lub caij no tsis tau txhawv. Thaum twg nws hlauv mas ib kab ib kab ib kab cuag nkaus txoj sau nyiaj dawb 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 no cov ko. Hnub no peb mus yos tshuaj na. Lawm, peb tuaj txog cov xyoob, cov ntoo ua nplooj xyoob na. Nej teb chaws puas muaj? Peb teb chaws no mas nws tseem tshuav tshuav thiab os, yog leej twg tsis muaj no ho hu xov tooj rau kuv nawb cov phooj ywg. Muaj ib tsob ntoo zoo zoo nkauj, muaj ob tug ceg no, peb yuav khawb mus rau cov laus leej twg saib saib puas yog tshuaj na. Nej saib zoo nkauj luaj no, zoo nkauj tiag tiag li, qab nplooj dawb dawb no na. Nej leej twg pom no ho pab qhia peb tias yog tshuaj dab tsi no na. Peb mas ruam tiag tiag tsis paub ua tshuaj dab tsi li na. Tus ntoo no muab ntov mus kaw ua sab khaum. Zoo zoo nkauj no. Yuav thaij txiav na, yuav txiav hais tias yuav txiav qhov ntawd, nqa cog saib puas ciaj no, ntshe laj ciaj li os yawg. No, no tib mog tus cag no ntag. Zoo nkauj tshaj plaws li na, yuav txiav coj mus cog saib puas zoo nkauj, pheej puas ciaj thiab ntoo dab tsi no. Laj ciaj li os ntuj. Tiag yog tuaj cag tag tiag. Ntshe yuav ciaj tiag. Tab koj yuav cas kwv tau mus. Tseem twb tsis tau yog mus. Ntshe yog li tiag los. Cov nplooj mas zoo nkauj tshaj plaws na. Cia lus puag nram koj txhais tes no xwb ntxawm. Ntawm koj ko. Txhob txiav li koj tsam ntab tuaj. Txiav li koj los nrad mus xwb. Txhob txiav li koj tawv tawv tsam ntab na ha. Nplooj mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov li ntoo kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab, ua qab qwj zos xwb na. Hais li xwb na. Na, peb yog puag nram pob nram ub nram taug dej nrad tuaj nto no ces tau ib leeg ib kawg ib leeg ib hnab li no lawm ces peb tseem taug lub hav no mus thiab na. Taug qhov no lawm pem lawm puag pem ub dua thiab seb qhov twg thiab qhov twg thiaj tseem muaj los tsis muaj na. Ntxawm Vaj twb tias cov niag dab tsi ni zoo tshuaj hnoos ne. Koj twb qhia Ntxawm Vaj no ne. Niag dab tsi ntsuab ntsuab, vaj txhov ntsuab dab tsi no. Vaj txhov ntsuab, vaj txhov daj, vaj txhov liab. Peb maj mus nce toj ua luj ua liam li. Txog ntua qab roob hlua kawm ntag lauj. Ntseg tiag tiag los ntseg ntsees lawm xwb. Ntseg tiag tiag li os lawv. Pom xeeb tuaj ces mus txog ib zaug kom mus txog puag saum roob Suam Yaj mas. Pais lawm, lawv yuav mus tag txog roob Suam Yaj no xyov mus dab tsi li ne. Lawv mas nce toj ua luj ua liam lawm, xij xij xuaj xuaj puag pem tej hav khaub lawm li. Pom Zeb niam ua pob tw mas loj li loj lawm. Pais pais ris to qab tas li no. Lawm, lom zem tshaj, txhob dov pob zeb kiag nawb. Pob zeb ntau ntau, txhob dov pob zeb kiag nawb. Tus hnav lub tiab liab liab ntawd mas yog kuv tus nyab na. Tus cuag nkaus ntog toj lawm. Ib tug tseem dej pob saum na. Kuv tus me tub tseem pom nws lub niag pob tw. Tes taw mas niam ua ntij ua ntsuaj saum ko xwb os. Ha. Ntau mas yog lob tsis tau mas li no li. Ib tug tseem laus xyoob lawv qab mus thiab. Nyaj nws tsaug ceev ceev ib pliag xwb kaj. Mas ua qhov no tiag. Ua luaj. Hais tias yog yawg Ntsuab sij tsis ua mas ntshe ua mus ua los mas ntshe yuav poob mus rau tuam niam no tab sis mas cia seb ua cas tuam niam twb tsis ua cas. Koj xyov ntag, ntawm koj mus zaum saum tus ceg sab saud a. Riam rau thiab kuv. Tas zog rub puag saud los lawm. Tsis yog, tsis yog. Cov no yog cov tshwm zis xwb, cov ib mas ha. Cuam ib pob loj loj los ntsia seb los qhov twg. Muab los pem peb mam tev, mus tev, mus tev, mus tev, mus tev. Pais tev, pais tev. Tu ib leeg ib qho coj los tev. Muab qhov ko tu qhov no koj thiaj ntug. Qhov pem no tsis muaj dab tsi os. Neb tes tu qhov no tsis muab qhov dab tsi rau kuv kiag xwb. Maj mam dua mas. Tev qhov ko na. Siv zog zog lawm, dua ceev zog lawm. Kuv mam txhawb nej das nej zog. Hab nav tsis muaj yeej muaj raws sab tawv ntoo sab saum no puab ntsis zaj ntawd tod kiag sab tod. Lawv mas coj los sib txeeb cuag no. Luag tias tshuaj tshuaj no tshuaj tiag tiag. Lawv twb yuav mus tsev nrad tab twb yog kuv tsis kheev kiag peb thiaj tuaj pem no. Lawv kawm puv zaws thiab ntag, yog no mas nquag zog los. Qhov no pem mas tseem nquag tshaj, yeej muaj siab mas yeej muaj tshuaj ntau. Leej twg tsis muaj roob hlua kawm mus mas tuaj peb mus pem peb lub. Tuaj peb sawv daws yoo dej na, tsam no nqhis dej nqhov xwb. Los tej laus niam hais tias zaj pas tsis tuag, zaj tsis tuag zaj pas tsis nqhuab, kuv tsis tau koj kuv tsis kib cuab no. Zaum no ntshe yog zaj tuag los cas lub pas pem no qhuab. Lub pas pem no nqhuab na, peb tsis tau dej haus na. Tau tiag, yog mus nto na. Ua cas pov tau ib thooj loj li loj los ntawd, loj tiag tiag li los. Loj tiag tiag li xyoo no na. Siab tshaj plaws mas ib tug lob tau los mas mam li cuam los xwb mas ua yog. Ua kuv mam xu txuas hlais seb. Hlais kiag kaj koj. Ua na. Tuaj koj txhaj niag tes koj tias xyov tes puas hlais tau thiab. Muab los rau kuv mam yuav do, nej dua tag cov ko los nej mas nej muab rau kuv mab mam txhais hauv, kuv yuav yuav cov cag hauv ib qho. Muab los. Muab los nrhav tsuav xab xab tas tas xab li xwb. Koj twb dua dua lawm. Seb twb tsis tau ib tug kiag dua li xwb. Qw loj luaj ntshe kuv lub xov tooj ntshe. Nqis lias mus na, nej sim ntsia saib lub nqis tau ib kev nkhaus nkoos puag nrad. Peb mas tuaj coob tiag tiag li, tuaj tau ib co niam txiv tub xwb kav tuaj lom zem tshaj plaws li. Lawv ib kev nkhaus vos xwb, poj niam txiv neej taub hau mas txhij vus lawm xwb. Cas puas tag kuv tsis ntxov thaij thaum pheej ntog thiab yom. Lawv mus ploj ntais nrad, wb vam mus na. Muaj pob zeb ntshai ntshai li na. Ob, lawv mas sib txeeb tshuaj mas lom zem tiag tiag lawm. Tshaj plaws xwb lawm tov tom no na. Tom txeeb lawm. Nej tsis paub tias cov niag Hmoob yuag yuag mas nws tsis muaj plab mas nws tsis paam las kiag mas nws niam ntshaw rog ces nws nrhiav nws tuaj rog, nws rog thiab nws qis taub thiab yus thiaj mos yeej nws. Kuv tseem nyuam qhuav los rau ntawm lub niam ib sab na. Mas niam txawm siv, niam txawm siv los muab loob niam. Twb yog kuv pom pem no kuv los lij pem no kuv tsis tais npua niam thiab. Sib niam cia li los muab tuaj kiag qab, niam tuaj sab, sib niam tuaj sab. Cia li pw twj ywm hauv tab sis niam lob tau sib niam mus puag nrad mam sawv. Yog tsis tias ntxaiv qhov no cia li ploj kiag no los. Mas xav luag nej twb mas tseem los qeeb zog thiab na, tseem dhau qhov, tseem dhau qhov nej siab. Nqaij tsuag tsuag, nqaij tsuag tsuag. Nej thaiv pliag thiab ces Pheej nce mus tau os. Pheej nkawd no tuam niam lawm. Tag los. Tau leeg hnab leeg hnab li no lawm. Pawg lug pawg lug li no. Pov cov lawv zaum tib co ris ntuag tag. Twb yog pliag xwb. Sab li sab kam kam ris ntuag tag no ntag lawv tim lawv yuav. Los zom zaws na. Mus tsev zom zaws li no. Nyob zoo na, hnub peb mus yos tshuaj los ces zaum no peb pib los tsev lawm, peb sawv kev zom zaws los tsev lawm. Es hnab caij xes zig qees li no ces peb los mus tsev lawm. Cov phooj ywg, peb saib li no na, lwm zaus peb mam saib dua. Kaj ntug no ces yog peb tseem rov qab mus de thiab no ces peb mam li saib dua na.